Upapa mdala ngeke. Ngibona ngathi ungenza ngenye indlela mzali yabo. Kungabele ukuthi mdala. Eh mzali, mzala ngiyasha mina lana mzala. Hey. Mzala. Amasiyane kube. Abana kula mnani mzala. Mzala kushoda uswayo mzala. Uphi mzala uthatha mzala. Thatha. Hayi mzala ulifakanga noswayi wena. Mzala ngilifakile mina uswayi. Bakuswayi mzala man. Kangakanani mzala? Bakuswayi la. Mzala. Ngifakile uswayi mina lapha mzala wantu mzala wenza njani wena? Awu lokhu ngiyalifaka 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 ngiyalifaka. Usho phela ngikhawula mzala. Faka. Faka faka faka. Mana phela mzala ukhawule noma ungafakanga. Bo baba lento. Hawu. Hayi mzala kuswakali mzala. Akuswa. Hayi mzala lema lokho amathani lokhu uvele kukhanda lokhu uswayi ungababi lokhu mzala. Lento lena faka mzala faka faka. Faka wonke faka faka. Hawu. cha. Faka mzala mzala faka ulokubuka mina. Hayi, Ubukani mina? Kodwa Faka mzala. la. Hayi suka. Faka la. Yewe. Mzala usho nje ngikhawule Faka la. mzala. Mzala. Faka wonke nje, kani ngishathi wonke. Faka. Ngowabhidliza ibhodlela mzala. Mzala mana mana mzala. Awu mzala ufuna ukuthi uswaye uma ungasweli mzala ulufake. Eh mzala ngathi kunenono nje lapha mzala. Hayi soke sizwe la mina Eh, mzala kuyashisa lapha, mzala. Nje into enoswayi. Enoswayi nje cha uzoyidla wena. Ey. Uyakhuluma nawe mzala. Ey yazi angipheka mina lathula man. Awu oh, mzala. Yabona inyama lena mzala. Sana sana kulala. Wemsala. Msala kodwa msala ukukhuzile msala ngathi mina msala musa msala ukufaka uswayi kangaka msala uzohla wena lento le. Ngeke msala ngeke Hayi, mina msala msala, ngizengithele umkhuzeni, msala msala, ngitshele uvuthwe msala wena, ungafaki ngifaka uswayi. uswayi. Ngoba lento yababa manje Awukaze msala. nje uzosho ukuthi Ayi, ngingalifaki msala ukuthi msala ngeke angilifaki. msala uzohla wena lento lena msala ngeke. Eh msala ngeke msala akukwazi phela hawu. Akwazi ini msala wena ufaka uswayi uningi lana kukhuzile angithi. Wemsala. Ah, Awusho eh, ngani msala msala. uma ungafuni ukupheka? Ah eh msala eh msala ngabe ushilo ukuthi awufuni ukupheka. Ayikho nje msala lento ayikho lento. Ayikho bose msala uma ungafuni msala manje. Thina siyapheka la soba sifuna ukudla msala wena wenza into engekho manje.